Cmentarz forteczny w Dęblinie, zwany cesarskim lub prawosławnym, został założony w 1857 roku wraz z rozpoczęciem budowy twierdzy carskiej. Ulokowany przy ulicy Stężyckiej, był ogrodzony stylowym płotem ze stalowych prętów. W latach 1857-1917 był miejscem pochówku oficerów, podoficerów i żołnierzy służących w twierdzy Iwanogród oraz ich rodzin. Nieliczne pochówki odbywały się jeszcze w latach 1921-46. Dzisiejszy cmentarz jest całkowicie zarośnięty krzewami, zupełnie zdewastowany. Nieliczne ścieżki wydeptane w gąszczu w dużej mierze wytyczają szlaki dla łowców cmentarnych. Podobno jeszcze kilka lat temu na lokalnych bazarach można było kupić niezliczone ilości wyposażenia i insygni carskich. Dziś jeszcze w gęstych zaroślach można odnaleźć pozostałości bogatych i okazałych grobowców z informacją o nazwiskach, imionach, datach urodzin i śmierci pisanych cyrylicą. Szkoda, że cmentarz ten został zupełnie zapomniany przez konserwatora zabytków i figuruje tylko w rejestrze.